Ayan o. Pakita natin yung photo. Ayan o. Napakasarap niyan, idol. What? Good morning, good morning. Ayan o. Tapos yung walang kamatayang ano, bihon. Oh, sige kami nagluto to, fresh. Yan, takadwak. Uy, inahanan eh. Twin Peaks. Manuti kwa kinartiyo. Tuwang kulang. Nga. Yo, Babs. Yo, Babs, digi dinosaur. Ada to, digi brothers tayo from Tarlac. Kakain muna ba tayo? Si ano yung kapela igli. Oo, sige. Doon sila nakaupo. Hello, brothers. From Tarlac. Oh, gaya ka pa. Ayun. Hello. Hello, FP. Chairman, Ken Envy. Hello. Good afternoon. Hello. Ay, naladawak. Bagis nga pa. Ay. Bumbong, Police Major ti Ay. Pangasinan. Oo. Manawag. Nice meeting nga po, Bagis. Well, medyo naladawak. Anak nga nakasurot at pa rin. Yung at least ano kayo. Ito pala si National President Mong Acampo. It is si 61892. Ti Chairman mi dito Bagyo Benguet. Chapters nga ni Sir Benny Balhaja. And then Police Major Peter Paul Season. Ayan, bagis temat lang Ken. Your one and only John Spilingaw. Ang alamat. Ito malipatan dyan, gilikotam ni. Sino? Ay, Archie Bagis. Ito, Bagis tayo. Archie Ariola. Ayan, isang alamat din. Bagis. Ayan, so madamati pila tayo dito. Iti celebration tayo. Iti 53rd founding anniversary iti Bagyo Benguet chapter. So, anya, pila na tayo nangangayon, sir? Ay, sige, Bagis. Medyo ay blood man yun Ayan. Nagluto nito. Okay. Okay, camera and bye.